Bardamlo pulote non akai asap kacheprek mate kachingthur amo setame ilitum Sonsi lakha 15 Mahamaya constituency keparlo Jongthung, Virwar, Matikhola, Paklong kam pen chenglok kaprek kaprek adim along ko-an ansi kachingthur asai kedeng ma, langbon-ik sinang. Kardom, kachinghon KAT News kelang arat do-an. Nelimen Thare Sarnongklar Hanse. Non nelitum kedo lake lakha 15 Mahamaya constituency alongsi dolo. Ladak local MAC mate EM Lunsing Teron. Alangli ningkan pho angbong sai keklemtang amo along an nelitum humri dam-ikji mate arlip dam-ikji. Lasi ilitum alangli keklemtang kopipi ason ma, la ningkan pho angbong alangli keklemtang along an ilitum humri dam sinang. Pini Karbi Anglong arat, KAT channel kelang arat aphan neli ahin pen kardom pajir-iklo. Lasi neli 2016 aningkan pen Bharatiya Janata Party along join dunlo. Laso aphi 2017 abangke Karbi Anglong Autonomous Council nang election nangdolo. Laso aphrang neli Bharatiya Janata Party aphan along, a party along ticket hangdunsi Bharatiya Janata Party ahin pen ticket nangpiponsi Mahamaya homosti along neli thurdunlo. Thurdun pen rat atum nangchinghon pen neliphan MAC nangpamanlo 2017 aningkan. Laso aphi pen abang anke Karbi Anglong Autonomous Council under the leadership of Doctor Tuliram Ronghang pensi sorkar solailo. Aphrangsi abangke neli EM ta longdundelang. Ningkan hini aphisi EM ta kelongdun, lapen EM abangke aphi abang tourism lapen PNRD a department si neliphan nangpalangpon toilo. Laso pen aphi neli thekdun longlo, la ningkan pho angbong Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang ahin pen kacharipon, jitu alangli rat aphan kapachingripon thek lapen long 26 ahomosti aphan alangli kelangpon, kapachetangpon rat aphan, labangke neli ning sampik, alangli along kam keklem kedam kadokave. Alangli 2019 MP election aphrang sitame Karbi Anglong arat aphan alangli atok ano, jitu naki aphrang phrang a CM, MLA, MP atum kelele adim along alangli executive committee hangsi kadokave MAC atum pen chingvaisi alangli isi a decision enlo. Karbi Anglong Autonomous Council a team pen plus SP lapen DC, la kadokave pen chelang rappetsi ho ladak jitu naki aphrang phrang MP, MLA kelele adim along arat atum aning arlo alam arjudam nangpo, laso ateng pen nelitum damlo. Pini Karbi Anglong la-an akethe neli ta neli life along mane ketheklong, kethekponlong abangke ekopailo. Lasi pini KAT channel kelang arat atum aphanta choningrilo, ahokpet Team Karbi Anglong abangke, ahokpet Karbi arat aphan kachingthur asai amo keklem abangke ketheklong tupiklo. Labangke neli amat ta salayong laso team along kedo dur amatsi ning ta kangsam keklem kedam ta. Lasi non abangke neli Mahamaya homosti specially abangke pini do ilitum Chief Minister of Assam, Doctor Himanta Biswa Sarma, halaso aphrang alangli Chief Minister kali. Seta alangli Chief Minister kavedet ahut seta Karbi Anglong arat aphan kachinghon, halaso Finance Minister lang, Finance Minister ahut ta ilitum long 26 ahomosti ta 10 crores jitu laso isi isi ahomosti along project, open stage pen chenglok, cultural complex, stadium, boundary wall, lahai akimi si kipi apot. Lasi lahai abostu jitu la ilitum non dobom Chief Minister nangkanghon pon, labang ilitum Karbi arat atum ke phurkimo lo pu ilitum chematha pon nang. Mo mo ta tengne nangne. Alangli ilitum Karbi akhei aphan nangchinghon, la-an development is a change. Pini la Karbi Anglong chetheklong abangke non ilitum Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan ilitum choro ponvek nangji. Laso logot ilitum aru kachoro pon nangji abangke lahelo. Ilitum a CEM Doctor Tuliram Ronghang, alangli ekkebare korte ason, alangli friendly, alangli lason relation kachipi pon thek state government along inut Chief Minister pen. Laso ajoine si pini Karbi Anglong lahan kachingthur pon lahelo. Lasi laso logot neli Mahamaya homosti along sitame culture complex department nangpidet pen, lapente rong rup ajo tovar, lapente school building amokha, lahai kechiklem pon long abangke ning sampiklo lapen klem ta klempi pon longlo. 100% pu ke neli puthi pu ne he. Seta ningkan pho angbong ta ningkan thom si EM keklem pon long chotlo apot. Laso angbong pen seta neli motamuti 60% a development abangke neli Mahamaya arat aphan pi pajir pon longlo. Itum Bharatiya Janata Party ke kaita pu ponlo, bibhinno jati jonogoshtir logot ami hoise Bharatiya Janata Party. Chelangpet si netum ke Bharatiya Janata Party lo. Laso ateng si neli EM longlok pen sitame pini non Karbi atum area, suppose mondir amokha, non Mahamaya along ta neli mondir alogot ekkebare open stage do, waiting shed do, haladak Mahamaya amondir along karluji aphan hadak ta neli paver block atovar bonai pon-etlo. Lason thakthak si namghor amokha ta neli ekkebare non tiles logai pilaplo. Lapen Karbi atum la non arnam ke, arnam kimi kelong pu do, lahai amokha ta mondir amokha ta neli tin kipi pon, ahem kikim pon, lahai kadokave ta neli asai abangke deng ponlo. Lasi Mahamaya arat aphan, mate Karbi Anglong arat aphan, puthot Team Karbi Anglong pavan nang labang ke neli nangchiningrilo. La pini KAT channel kelang arat atum aphan an seta, lapen especially abangke Mahamaya arat aphan ta kechiningrilo. Nanglitum kemang sonsuri do tahai po rat along, sakuri pen chenglok, thika thukuli pen chenglok, lapen te development asai do-an ta nanglitum kemang do tahai po. Seta neli ta ko-an ma neli ajakong do, mane ko-an ma Team Karbi Anglong ajakong do, laso ahin pensi nelitum nangrap thek cholo, lasi ning duk, ning ke-oi do tahai. Lasi non puthot neli ta ahokpet, ning kehangpet lang, kedamtang apor seta neli ta emang nangnak asonsi kechetheklong lang, EM kelong ta, lasi keklem ta avarsai jongsi dolang pute keklem ta ning hangchit lang lapen keklem ta thek ta thek, lasi Mahamaya arat aphan kachiningri puthot nanglitum laso ajakong nangpiponji aphan neli through KAT channel ahin pen nanglitum Mahamaya arat anuttin a voters aphan ta chiningri pajir-iklo. Kardom. Non kedo lake lakha krepho mate Mahamaya constituency arlo si dolo, polling stations lake PS lake Borhagohain. Lasi ilitum along non kedo, ilitum non karjap lake Rasinja Aklam mini stadium along si dolo. Lasi pu alanglitum pen arjupon sinang, neliphan alanglitum nangkethan ateng ke ladak ta, ladak local MAC mate EM sir Lunsing Teron si alangli si labangso asai amu ta kedengpon mate keselampon. Lasi non alanglitum pen arjupon sinang. Ko-an ahok ma ilitum arjupon ik sinang. Kechengsi nanglimen. Ahok, nelimen Dorsing Tisso. Neli ladak a PS along si neli ke vote ta pidunlo lapen local committee along ta member dodunlo. Lasi ahoklo nelitum aphan inghonlo. Nelitum proposal ateng pen ladak mini stadium nangpi nangji pu pen itum bang nangpilo. Lasi mini stadium la non osomar tanglo. Wala bang osomar tangte chetlang. Lasi nelitum la-an nangpipon nelitum nening arong-olo. Nelitum ladak ke Borhagohain a PS lo. Here rong kre-isi. Nelitum. Lasi lahelo mini stadium ta non nanglitum theklonglo. Lasi neli la-an melo. Nelimen ke dam puthak. Mongol Sing Tokbi. Neli daksi honbomlo, Lamsam Silari si dobomlo. Lapen ho foundation kehut kecheng pen kam keklemdun pini arni ta neli daksi dobomlo. Anvelo. Lasi non MAC election puthot nangli thukbomlo. Lasi ako puthot lapuson abangphu mate alangliphansi ako nanglitum ning chethe ma? Lapuson. Alangli kejapon mesen apotsi ning chethe parpik an do. Alangli sar EM Lunsing Teron aphanta. Choro rita un-e, choro parpiklo. Kalang. Tangte choro lo nanglitum aphan. Lasi nelitum along kaprek kaprek along sitame arlip dambomlang mate humri dambomlang lalo. Tangte non puthot ako ilitum non ladak Rasinja Aklam open stage mate ahongjai alongsi dolo. Lata alangli mate sar ladak local MAC mate sar Lunsing Teron si alanglisi labangso asai amu ta kedeng lapuson lo. Lasi ko-an ahok ma ahok he ma pu alanglitum pen arjupon-ik sinang. Neli men ke Rokasong Ronghang pu. Lapen pu alangli Lunsing Teron aphan kachoro ning alamthe lapen lapu alangli open stage ta nangpilo. Lapen pu Jambuli alir tame nangkimpilo. Lapen freedom pen tame nangpilo. Lapen non, lapen la-an susi nelitum la-an kepangthirji aphan nelitum junior committee ahin pen laso Rasinja Aklam aphan kepangthirji aphansi nelitum non chingvai ponlo. Pini pen pangthirji aphansi nelitum chengponpo pusi. Nelitum pini lo. Lasi ilitum kadokave Karbi solangdo arat atum anat chini. Ladak Rasinja Aklam ke aningkanvang ta havar Karbi Riso Nimso Rong Aje biber lapuson dei. Lasi lapuson adim along aman kipi, alangli sar Lunsing Teron aman kipi pen lapuson open stage mate hongjai sitame prekjak aningkanvangsi pular ponbompo pusi ning chethelo mate lapen non kevangji kilik nanglebomlo, mate election MAC kilik nanglebomlo. Lasi alangliphan kosonsi puji nanglitum? Ranglo alangliphan non MAC election tame ticket kelong longji, long pen pahai nangpo pusi alangphan neli ahin pen rat aphan choningrilo. O tangte alanglitum pen jumesen alam ilitum along nangningjedun apot alanglitum aphan chorolo. Lasi along kaprek ilitum ako humri damthunang, langdamthulonang, alangli Lunsing Teron kopipi asai amo si alangli methang constituency along keklem ma, mate asai edengpon ma, ilitum langpon-iknang, non kaprek along le langpon-iklonang. Te pini dak Matikhola left right chingrupet pen arjupon along nelitum kethakdunji lapuson helo nelitum Matikhola right wing number 132 lapente left wing anat abangke 131. Lasi nelitum along penang an nelitum BJP aphan pahaidet pen akhei Lunsing Teron EM manundet pen nelitum aphan penang an dak Matikhola along nelitum kemang mate kehangpon lahai hui akam nelitum aphan alangli nangpajir-iklo. Non la nanglitum sitame thek-ik longpo. La open stage sitame alangli pensi nelitum aphan pajirlo MLA scheme. Lapen ason thakthak Agriculture Department pen laso ahem pusitame nelitum aphan nangpilo. Lapen non isi dolang dak Matikhola polling station along ladak earth filling labang kenangsot dolang. Laso alam pusitame alangliphan nelitum left right president secretary pen nelitum pachinilo. Lasi non mat kenanglelelang sitame lata dengponpo pusi alangli nelitum aphan lamchak piponlo. Lasi nelitum Matikhola right wing along pusitame la open stage lapente la agriculture ahem lapuson chot kali. Denggo National Highway 36 pen virvar an pusitame black topping dolo, lapente dak Matikhola pen Tongklok Manai Ronghang arong an pusitame black topping ali longlo. Kedamtang ko-an aningkan abangke nelitum lapuson ali sitame theklongledetlo. Tame non BJP asorkar kevang pen ke nelitum lahai abo kene ali pusitame damlonglo. Lasi rat atum akesung pusitame penang an akejok van ason chethekpon longlo. Lapente non la Matikhola polling station angkang along dak nelitum LP school pusita, ME school pusitame kangpupon do. Labangso ME school pusitame non cheng-ikbomlo. Kene nelang bola niki. Oh, lasta grant etlo pusi arjulonglo, non mat ke neli labang mate labangso managing committee along dodunde office tame managing committee atum along pen karjulong ke lapu henlo, grant etlo pusi arjulonglo, lasi chorolo. Ande. Upgradation kori. Oh, upgradation kori etlo, recognize kori etlo. Lasi chorolo. Lahai tebokhet pen kedun kacharli avarsai kelongpon apot. Lasi son thakthak dak Matikhola left right along penang an rong aso atum aphan kejun alang ring well lapente penang an ahormu abang longlo. Lasi non kelongle an ahormu sitame alangtum along apor apor pen chingki chethandunsi nangpidunpo. Lasi lahai nangpi nangpajir thek apot alangtum aphan ning angsamlo, lasi lapu-an aphansi nangthek-ik chelo, kardom. Te pini nelitum Matikhola left right bangso polling along nelitum aphan bangso BJP pu party nelitum kam klemdun pen pahaidunlo. Lasi haidundet pen nelitum Matikhola left right polling along bangphu atum an sitame kehai Lunsing Teron aphan alangliphan ining kangsam dam alam abang lalo. Nelitum pahaidundet pen bangso agriculture pen ahem nangpi, bangso ahem ta long-iklo, pen pu arvi anat open stage nangtum long-iklo. Open stage nangpi abang alangli EM ta man melang, tame nelitum aphan open stage nangpilo, lapen alangli kaprek kaprek scheme pu tame nelitum along tame penang an pachetanglo, pen rong asar ahem tame nelitum tang-etlo, lapen la tovar ta black topping arvi ar-e ta nangpilaplo. Lasi alangliphan Matikhola left right atum an sitame alangliphan ining kangsam choro pajirlo, lapen nelitum ining sam-o. Lasi alangli nungsi angko klemthu longbom pulangte nelitum an dose ining karong thuji, lapen kemang kedo-an sitame chunponpo pusi ining chethe. Lasi la-ansi neli than-ik cholo. Dak Ningkreng Tisso arong agaonbura ahem pusitame nelitum la Mahamaya constituency EM sir Lunsing Teron akehai pen amena jongjung pen rong asar apharman mate rong asar apharla ahem nelitum dak Ningkreng Tisso arong along pusitame nangpale-iklo. Lasi labangso ahem lake neli menam asi amistri ta amistri lo, lapen te non abang etang-etlo, non ningding si dolang, color kepi la anchotlo. Lasi lason thakthak aningkanvang pusitame along kaprek arong tin pusitame pachetangji pusi alangli ningjepon, lasi alangli labangso alam nelitum aphan nangpachini mekpon, nelitum dak Matikhola Right Wing Committee do-an pen sitame choro ponlo je arong tin pusitame longdunpo pusi ning chethelo. Lapen te son thakthak a-EM nelitum along kelonglok labang ke ning chethe dam-o alam. Lapen te alangli son aphansi non puthot pusitame ticket longpon thek asonte choro parlo. Athe la alangli jongsi non ason thakthak EM longthu pulote arong tin pusitame lapuson rong asar ahem pusitame longdunpo, lapen te kaprek kaprek avarsai a-development pusitame nelitum longdunpo pusi ning chethelo. Lasi neli ahin pen lapu-an thansi neli lamthe ri mesti kalap kardom. Te aphrangsi nanglitum la KAT News abitung atum aphanta aphrangsi kardom pajir-iklo. Lasi nanglitum dak nangkehumri pen ke meparlo, athe nanglitum ladak kevang pen kadokave la Karbi Anglong adangpi ta dak nelitum Mahamaya angkang along EM Lunsing Teron nangmandet pen kopi pisi kachingthur amo kedo ma, labangso aphuthak nanglitum nangpak nangkehumri apot nanglitum aphan suri suri kardom pajirlo lapen nelitum along ladak EM nangmandet pen abangke sorsar athai ave non amake alangli keklem rat aphan hadi chiting krup. Lasi son thakthak si nelitum along dak la non nelitum aphi la rural scheme pen lata agriculture ahin pensi nangkimpi-iklo, lata nelitum alangliphan laso scheme along mane asap sovet scheme kali, hala abangke thedung scheme. Lasi nelitum dak Virvar Gop arat ta labangso nangpale thek apot alangliphan choro parlo. Pen son thakthak do-olang nelitum along picnic spot ta nangvanpilo. Son thakthak Mukasong ha komantu adin pen eta tovar ave, lang ave, me ave, pen school building ave, open stage ave. Ta pini EM Lunsing Teron nangmandet pen ke laso aphuthak jiman haladak kenangsot an ahormu ta dolaplo. School building pen chenglok, open stage pen chenglok, solar pen dang chenglok, tovar pen chenglok, pukhuri pen chenglok, kove pen chenglok, hadak jitu arat atum kadure ahormu an pini hadak pali dam thailo. Lasi EM kehai aphan ta nelitum choro parpiklo dak Virvar Gop polling station pen ke. Lason thakthak nelitum dak pu right wing ana seta son thakthak dolang, open stage ta pilo, community hall pilo, son thakthak la tovar ta lo la, Chai Teron to dak Ram Hanse. Laso atovar ta aphrang ke nelitum chehelat no pin an. Nelitum batai si khobor, batai si abirta kipi pen alangli jongjung akhi adat pensi hadi chepadampi pen nangklempilo, nelitum dak non kedam ke kevangji aphan asap akejoi dolo. Lasi nelitum alangliphan non kevangji aphuthak sitame alang jongsi Arnam ahirjume pen ticket chevan pute nelitum ansose dak ongdung avote pen nelitum alangliphan pahai ponji pusi dak Virvar Gop arat abangke dothiplo. Lapen lamchak chipi ponlo nelitum ba. Te pini dak Jongthung Police Station angkang along rong sirkep do. Lasi pu alanglitum KAT News ahin pen kevang apot neli ahin pen choro parlo. Lasi dak Jongthung ahavar pusitame development aphuthak pu abangke kipitang ke dolo. La non jitu niki scheme ching la Rulbam scheme pusitame nangpilo. Lapen IBS tangho lahai ta community mukha lahai ta nangpilo. Sitame nelitum la Parokhowa to Jongthung Virvar Dengaon laso bangso ali pu abangke non nomor abangke la ali ik, ali ke-ik nangpi asonte pusi nelitum ahin pen ke EM sir mate CM aphan ta nelitum aphrang ta memorandum pusitame pidunlo. Lapen thu ladak nelitum Jongthung ahavar along la sport pu lason na ta do, lasi la field kethokji aphan abang ta field development. Field development lapen lasi ako boundary wall lahai pusitame nangpi asonte pusi non kevangji bangphu kelit aphi pusitame alangliphan, alangli along nelitum pachinidunlo. Lasi alangli ta nangchechak, ticket longloklo pulotangte puthot klemthunang pusi pu. Si alangliphan sita nelitum chonghong ding lasonlo. Lasi la kisuman dolang hem so pu mokha pusitame kelongle ta dolang. Aphrang jitu niki la urban scheme lahai si klem cholang, lasi non akimi pusitame lahai rong asor aphan abang la PMJY hem lahai kelongji aphansi neli non puthot EM Lunsing nangmandet pen je aphan na lamchak nangchipi laso alam than. Oh. Alangli Lunsing Teron pusitame alangli ticket longloklo pulotangte puthot klemthu pu pusi alangli nangchechaklo nelitum rat aphan pusitame. Lasi. Nangtum ardi kopilo chipidun? Nelitum abangke alangliphan abangke kevangji bangphu kelik lang pusitame alangliphansi pahaipo pusi nelitum ahin pen mathalo. Tangte non KAT News kelang arat do-an, nelitum longni longthom soselo, longpho, longthrok, longthroksi along humri dam-et pen non puthot ilitum kachinghon nei mate ilitum kaike nongnam kachethang klong alangsun mate waterfalls aklong klam alongsi dolo. Lasi nelitum ladak nangkok humri nangkok ke atheke lapulo, alangli sir Lumsing Teron, alangli tourism department sitame arpu do. Lasi tourism department alangli keklem aning klar-et pen keklem lapuson ilitum thekpon longlo, alangli si keklemlo pusi pu alangli. To, chorolo. Aphrangsi la KAT News kelang korte ingjir pen kasinut akorte atum aphan chorolo. Mesen pen pini nelitum ladak Paklongkam along kopi a-development kopisi nangkepima pu ning aklong pen chethan dunlong pu sitame nanglitum aphan akro pilo. Lapen dak Autonomous Council along Doctor Tuliram Ronghang aphanta aphrangsi akro pilo, lapen adunthu nelitum dak constituency pen kachetoidun EM Lunsing Teron aphanta akro pilo. Lasi non apor non ke nelitum lasonlo, nelitum jo la langsun along sitame aphrang ke karlu kedam siksak pik sitame EM abangsi nelitum aphan nangthan kanglo lapen ladak sitame alangli kam klemlo. Lasonsi ako kelu kelang hadak ta dolang, hemso pen chenglok, hem chongkup pen chenglok, kekim kedo kesang adim alangsi pedalo lapen kedamtang apor ahut ke laso dolo, laso langsun along kejun alang sitame kasiksak do sitame penang pen ke alangli vangsi nangchelangsi lason chokche pen mathasi alangli along tin along pipe mate lang buor alangli pikanglo, lasi alangliphan sitame akro pilo. Lason thotsi ako rong jo tame tovar pen chenglok kedo kedam kasiksak lason do apotsi alangli ahin pen mathasi la alangli sitame Sun River sitame Borsing Taro arong sitame thoklo lapen Men Taro arong sitame thokkanglo. Lapen rong kachingvai ahut lang pen chenglok kasiksak do, lasonsi Men Taro arong Kangbura hem sitame alangli ring wire pisi alangli along tin along buor alang sitame pajun longlo. Lasonsi ako rong along la phir along sitame dak sai pram thepikpik do, laso pram along sitame alangli langlo, ladak si open stage pi nangji pu pen mathasi open stage sitame alangli pikanglo lapen non tang-etlo. Lapen laso phir along ke monit atum kedo kedam pen chenglok, ladak ajo phir along sitame isi kachingrum adim lo apotsi alangli mathasi street light sitame alangli dak pikanglo. Lasi nelitum akro pilo lapen langsun kedam kevang sitame siksak pik la tovar. Tovar sitame hodai sitame gari motor sitame vang thor un-e. Apotsi penang ke alangli mathasi ladak sitame lok road alangli dak langsun vang thor an sitame alangli pikanglo, lasi alangliphan akro pilo. Lapen nelitum dak neli sitame local committee a-secretary pen sitame alangliphan akro pajirlo lapen ladak sitame laso a-PS sitame non amat ke BJP ingtangkring lang lapen BJP atum dothip lang pusi alangliphan choningridunlo lapen kachinidunlo. La-anvetlo.